Tangkhul Baptist Church Shillong wui miphu saikorali Khristawui mingli ringkaphā salam khami eina ngasoda, aja manglāwui zatkhan atam retaida khalei ungshung khangasaka Vare chili ningshiya. Ajawui matuime hi ithumna khayāshi kapaiya Reverend Ringapai Vashumna, iwui kaphaningna nathumwui kaphaningli chuimei kaji tuipong eina matuimira. Ajawui program hi mazattaranglaga ina sāvāki kaji program kashi eina chitheimili, Thanme Sochanphi A Shimray ina nganingda leiya. Haokaphok seihā Thanme, Ashangva seihā Kuira Anderson A Shatsang Deacon, Paokaphā ajawui matuime, Kakuplaa KKL number 363, Kakup seihā matuime. Hi ajawui zatvāki kaji program na, ara ithum saikorana Haokaphok laali KKL number 145 hi choir director na thanlaga sāmiranu. Sāsāsa. Leishi lukhamashan sokmina pemting kahaiya Kasā Akhava, namingli ningshi, nana ithumli khaksui kathar, mirin kathar ngarumsangkhami eina ngasoda nali masotmi khavai, nali khorum khavai atam pung khuirāmida khalei chiwui vang namingli ningshilala marar makho. Program hi na pāngmi ali horsanglākda lei, nana rāhaophokda nana chingri eina kupsangmilāklu kaji hi khani makāmda akhamang Jesu Khrista naming singda kapona. Amen. Ara ashangva seihā hi Kuira Anderson A Shatsangna rākhuikāmiranu. Chi kupngashirda ajawui paokaphā hi Reverend Ringapai Vashumna rākhuimiranu. Ara atam hi maron maron rākhuimiranu. Ashangvawui seihā sāngarum khavai sāsa. Aja ithumna seihā sāngarum khavai point shini leida leiya. Praise point khani, kala seihā sāngarum khavai phangā. Khare sāda, aja rāshungda Varivarana ithumli lumashanmida, mirin kathar samphangda, okthui ngasak kala ringngasakda khalei hiwui vang Varivarali ningkashi masotmisa. Kakhane sāda, DBCS wui department kaikha audit kupsang kahai chiwui vang Varivarali masotmisa. Kala point kakathumana, ishi church wui secretary Somipam hi shimli unghailaga, aja rāshungda mangāpaila leida khalei hiwui vang, ithumna ana ngarān ngayei sāda khalei hili thaklāk eina Shillong hili kazangshap khavai seihā sāmisa. Kakhane sāda, ishiwui church wui missionary Miller Chingkhai, awui vang seihā sāmisa, awui ministry wui vang, kala awui kapi kapamwui vang. Kala ishi Shillongli pamda khalei, lapam kasāwui eina shimli ungkahai ishi member bing vang seihā sāmisa, kala khanangda kazāda khalei athumbingwui vangla sāmisa. Khanaowa sāda, kachichā khalatta Varivarali hamsangda khalattawui phasārin kala manglārinwui vang seihā sāngarumsa. Ithum akhon shokda seihā sāngarumra, kala ina ngazangmira. Seihā sāsa. Kasā Akhava Varivara, nali ningshihaira, hikathā aman kasā nana samphangngasakmida, nawui mangāli rālaga Varivara, ithum khorum ngarumda leiko. Ya Varivara, nana sangmida, nana ngarummida, Varivara, ithumwui program hi nana kapen, nana ningkachāng sāngasakmilu. Kala Varivara, arui ithum Varivara nawui mangāli nana hithāda okthui ngasakda khalei chiwui vang nali masotmida leiya. Kala Varivara, arui church wui audit la ching nana kupsang ngasakmi chiwui vang nali masotmida leiya, taikahai chila Varivara nawui pāngli mida leiya. Kala Varivara, Somipam, kala ya, arui makāpaila khalei chiwui vangla seihā sāmida leiya. Varivara, atam chālāk eina kazangshap khavai Proho nana ngachonmilu da chiwui vang seihā sāhaoda lei. Kala Varivara, arui atam pongli Miller wui ministry chili nana zangmilu Varivara. Awui ministry chili Proho nana ngasomida, Proho mangā kakhui ngasāngasakmilu. Kala Varivara, awui kapi kapamli nana ngasomilu. Proho Varivara, kala chimang maningla aruila Varivara nana ngasomida Proho khanangda chotda khaleiya, kala mibing saikoralila Proho nana ngachonmilu da chiwui vang seihā sāda poda leiya. He Kasā Akhava Varivara, nana ngachonmilu, ithum kala Varivara, arui atam pong hili Proho, ithum khalatta nali hamsangda leiko, nali rāda leiko, ithum kachiwui mirin Varivara nana kakhuimiluishitlu, nana kashichinmiluishitlu da chiwui vang seihā sāda poda leiya. Ya Varivara, church member kachivali Varivara nana ngasomilu, nana sangmilu. Nali kaochingra, nali khorumchingra, ithumwui mirin hi nali mithum. Kala Varivara, ithum khalatta phasārin manglārin, ya Proho nali misanglaga gangtangwui lungli ithum ringshap khavai nana ngachonmilu da chiwui vang seihā sāda poda leiya. Khamā chu. Tharkhamatheng, tharkhamatheng kap kajiya, He Kasā Akhava Varivara, nawui lumashan khami, nawui leikashi, nawui ngachon khami mangā chieina ithum kachivali Varivara, ringngasakda, okthuingasakda khalei hi theilaga nali ningshida leiye. Masot, khayā, saikora Proho nali mida leiye. He Kasā Akhava Varivara, aja ithum apam akhali makhorumpai sālala, Proho nawui lumashan khami, nawui leikashi, nawui ngachon khami mangā chieina YouTube wui through eina Proho nali khorum ngarumda lei kho. Proho nana rāzangmida, nawui sokhami chi ithumli katāsungmilu. Atam hitharan Proho Varivara, COVID-19 pandemic hina ithumli khanang ngasak haira, seisu haira, chot haira, khanang haira. Ngalang kapheibing kala leikasābing free movement maleipaithura. Office li pamda khaleibing chingri kahai maleithura. Preikhar ngapak ngasak haira. Naongarā kachungkhali marānao sāngasak haira. Ithum khanang haira. Ithum chot haira, Proho. Nana ithumwui sipkasā, ithumwui kachot, ithumwui kakhanang hi Proho nana theimida, nana sāmida, kazāt kashi hiwui eina kakhuithumilu kaji hi ithumwui seihā kasāna. Kasā Akhava Varivara, nawui mangāli point shiniwui vang ithum akhon akha sāda nali pongarum haira kho, Proho nana khangahānkāmilu. Kala nawui raona, nawui kharinga tui sāra Varivara. Nana zangmida, nana ngasomida, kala nawui manglāwui rai sāri saksāmida Proho, sokhami atam ngasāngasakmilu, kala Varivara, nawui mangāli, manglāli rizangda, khanangda, kala thaida, sifuda khaleibing, Varivara nawui kharinga tui kasā chieina chingri kahai, kavān, kathai chi Varivara kharāsungmilu. Nawui mangāli khavāt khangazan kayākha leisālala, shitkasang kachihān eina ngasoda pokahai saikora hi lumashanmida kakhuisangmilu kaji hi ithumli ngatangkhamiya raikhamataiya Jishuwui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Leikashiya, khayāshi khangayi Tangkhul Baptist Church wui yaokahoma Reverend Ramyon Chachu, kala Deacon Board bingna aja Varivarawui pao khamathā hāshok khavai, khamathā atam kala hanphut chikā khamiwui vang ningkashi kachungkha midalei. Aja July kachāngwui khare Sunday, Tangkhul Baptist Church Shillong wui fasting prayer program kala worship service hili apam katākhanaiwui eina program hili ngarumda khalei church member saikorali iwui salam midalei. Saikorali Varivarana somiranu kala atam kachida chingri hai ngasakchingranu. Aja ngathorwui tuipong, iwui kaphaningna nathumwui kaphaningli chuimei. Varewui tui hi ithum pāngarum khavai sāsa, Isaiah 55 verse 8 and 9. Iwui kaphaning nathumwui kaphaning maningmana. Iwui shongfa nathumwui shongfa maningmana da Prohona hānga. Okathuili kazingramna chuikhamei thāda, iwui shongfana nawui shongfali chuimei. Iwui kaphaningna nawui kaphaningli chuimei. Hi Varivarawui tuina. Varivarawui tui hi ithum nganāngarumda, ithumwui shitkasangla ngazipmei khavai sāsa, kala ningla ngateikhuida, Varivarawui mangāli kala mikumowui mangāli ithum phākhameiya mirin ringkhavai sāsa. Kala ithum mirin ngarān kharikda Varivarali mayarong eina samphang khavai sāsa. Ithumna Bible li pālaga theiya, Varivarana okathuili kazingramli leida khalei saikora hi ana kasemna. Kala saikora hi ana mayonmida khaleina. Ot saikora hi ana ngarānkahai chiwui athishurda shokda khaleina. Kala ot saikora hi awui kakaso chiwui athishurda shokda khaleina, kala sāda khaleina. Mikumo ithum hiya Varivarāwui ngachonkhami, kala Varivarāwui themsak yangsangkhami, mayonkhamina. Ithum mikumo saikora hila Varivarāwui lukhamashan chiwui lungli khak suida, ngathing yaida, zatda ringda khaleina. Varivarāna sākahai saikora hi ithumwui vang ringphākhavai, chingri haikhavai, ithumli taimiya sākahai mirin ringkhavai, Varivarāna ithumwui vang semmihaina. Bible li ithumna pālaga Varivarā hiya sāshap pangshappa Varivarāna. Ava saikora sāshapsera, masākathu khikha maleimana. Varivarā hiya apam saikorali lei, ana makhalei apam maleimana. Kala Varivarā hiya saikora theisera, ana makathei khikha maleimana da hāng. Varivarāli hakkhamei khipākha maleiluimana. Kala ana sākahai saikora, ana sāda khalei saikora hili khamkashapa khipākha maleimana. Varivarāna sākahai saikora hi kashunglāk eina ngaziplāk eina sāser kahaina, kala awui kakaso, awui khangarān chiwui athishurda okathuili kazingramli leida khalei ot saikorana ngathing yailaga ringda khaleina. Varivarāna sākahai saikora hili pukhangapa, kakai kakak khikha maleilākmana. Varivarāwui pamkhong khangapaiya, Varivarāli ngakaikashiya Lucifer hina Varivarāwui eina matāthuiranglakha eina tangda, saikora hi chingri eina ngathing yailaga okthuida khaleina. Kha Lucifer na Varivarāli ngakaikashiwui eina haophoklaga aja rāshungda ithum saikora pukhangapa rot khamaratda, kakai kakakna pemkahaiya, hapkakhanona kapema apam hili ithumna okthuida lei. Kala aja ithum kachungkhana ithumwui kakai kakak saikora hiwui vang eina ithumna kakhanang kachot chungkha phunglaga okthuida khaleina. Aja ithum reisanglāk kahaiya, themlāk kahaiya atamli okthuida, science and technology wui atamli ithumna okthuida lei. Ithumna ara themhaira, thangmeihaira, theihaira, Varivarā mazanglala ithumna okthuipaira kaji thāda ithum kachungkhana okthuida lei. Kha hi khangawuiya ningchukna. Aja rāshungda ithumna kachungkha masākathuk masākharar, ithumna matheivākharar, kala Varivarāwui themsak saikora hili ithumna phap matākharar kachungkhala leipapama. Okathuili shokda khalei kachungkha ithumna control masākharar, makhamkharar kachungkhala lei. China kachitheiva, ithum hi ngazanfuda lei. Ithum hi theikhavā vātda lei. Ithumwui kaphaning chukhamaja mavākashung kachungkha lei. Varivarāwui kaphaning chukhamajana phāmei kala chuimei phalunga kaji hi chieina ithumna machukkhui. Ithum kachungkha Varivarāwui kaphaning chukhamaja chili makashungrarmana. Khiwuivang khala kaja, ithum saikora hi morei kaphunga sāser haoda, Varivarāwui tekhamatei, awui khangam kharei chili ithumna mangaphanrarmana. Aja mi kachungkhana, iya themhaira, thangmeihaira, tamkhuihaira, iya kashāngana, i khalattana, i khalatta ringpaiya da kaphaninga kachungkha lei. Kha chikathā kachungkha aja ithumna okathuiwui news li pālaga, kazā khalattawui kaphaning, mungshung kharar, mavāshung kharar, chieina kaphaning kaikakta, mirin hiya maringphāmanavai da mi kachungkha khalatta ngakhak thida mirin sāshimān kahai lei. Mi kachungkha iwui hi kaphāna, khamashungana da kahānga kachungkha, ngasotnao kachungkhana, khongnai kachungkhana, athumwui opinion, athumwui idea chili subscribe makasā kachungkha lei. Athumna mashunga, hina phāya, hina chuikhameina kaji chi kachungkha khanguiya, makakashunga sāhao. Kala kachungkhana khalattawui vang mang kannakhavai ngasāsāhao. Kala hithā sāda aja okathuili iwuina khamashunga kaphāna, kakashungana da kasā hina ithumwui okathui hili pukhangapa, kakai kakak, rot khamaratla kachungkhala makashok makhalei maningmana. Reisanglāk kahai thot hiwui lungli ithumna, ithum khalatta ithumwui phasāwui shong eina tangda ringkhavai mangarānkhuithukmana. Matailāk eina ithumwui manglārin shongla ithumna huikhamiwui apongli ithum khalattana shongfa maphākhui kharar kachungkha lei. Chieina aja ithumna machukngarumsa. Ithumna mashunga, ithumwui hi phāya da sāda khalei, machukda khalei hina ithumna aja ithumwui society li kayākha khamathā khamashung kaphā, kala ithumwui society li ithumna kayākha chuimeida khāngkahaira khala. Varivara mazangla ithumwui sākashap khikha maleimana. Varivara makazang chili kaphā khikha maleimana. Ithumna aja kaphāna, khamashungana, kachuiyana da phaningda khalei hi ithum kachungkhawui vang pungapa khavai, rot marat khavai, kaikak khavaila sāda lei. Hithā sāda aja ithum iwuina phāya, iwuina mashunga, iwuina chuikhameiyana da sāda khalei hiwui lungli ithum kachungkha ngahān khangarok hili yuikashi, yangkashi, mikpaishi khangarok kachungkhala rāzanglaga ithumwui society li mazingkhari kha pukhangapana pemkhangasakla kachungkhala leipapama. Varivarawui shongfa kala Varivarawui kaphaning iya awuina chuimeishon kala chuimeithai. Khiwuivang khala kaja Varivarana okathui kazingram kala chiwui zingli leida khalei saikora kasem, mikumo kasem hiya ithum saikora hi ringphālāk eina, chingri eina, leikashi chiwui lungli chingri eina, kala taimayasā eina saikorana ringkhavai Varivarawui kaphaning chu khamachunna. Khipālikha michang mikhai masāmana Varivarana. Saikorali ngaraichāda ringkhavai Varivarana semkahaina. Varivarana awui ningchuk, awui ningphaninva ithum saikora hi leishida, pheomi chumingarokta, khāngmingarokta okthuikhavai. Saikora okathuili leida khalei kharinga yur, thingnā rahā, sāyur vāyur, kala okathuili leida khalei saikora hi chingri eina okthuikhavai ana semkahaina. Kala saikorana ringphāda, ringyāda okthuikhavai. Kala Varivarawui kachuiya, khamathā, ningchuk chiya okathuili leida khalei saikorali ringngasak khavai, katang makhavaiya mirin samphangngasak khavai kaji hi Varivarāwui khangarānna. Varivarāwui ngarān ngaiya, awui ningchuk hi chuilāka, tālāka. Chuinahaida, tānahaida, ithum kachungkhana phap matārarmana, matamkhuirarmana. Aja okathuili makaphā otsak acham ram saikora hiya ithumna pailāk eina, thaklāk eina tamkhuishapa. Kha Varivarāwui kakashunga ningchuk chiya, kala awui acham ram chiya, ithumna thaklāk eina, pailāk eina matamkhuirarmana. Mi kachungkhawui vang Varivarāwui acham aram ningchuk hi mashilāk kahai shongfa thāda thei. Mi kachungkhana khamashi shongfa hi mazatngaimana, makhuingaimana. Kha ithumna thei, kala Bible li Varivarāna hānghai, khamashi shongfa hina naoda ithumwui vang ringphā khavai, kala katang makhavaiya mirin samphang khavaiwui shongfana da hāng. Ithum kachungkhana mashālāk kahai shongfa chi khuingai kala chi zatngai. Chithā sāda aja ithum kachungkhana khamashā shongfali zatda, kachichāwui ringkaphā, phasāwui ningkachāng sālaga, ithum kachungkha Varivarāwui shongfa malaihaida, Varivarāwui eina tāthui kahai, kala khamashā shongfa zatda, katang makhavaiya kakhanang ringkashina kapema meifa chili vāzang khavai ithum kachungkhana zatda lei. Varivarāwui ningchuk ningrin hiya ithumli ringphā khavai, ithumwui vang kaphā sākhami, ithumwui vang chingri hai khavai, ithumli reisanglāk eina, taimayāsā eina okthui khavai ana ngarān kahaina. Kha mikumo ithumna Varivarāwui kaphaning chu khamachu hili horhailaga, ithumwuina phāmeiya da ithumna, ithum kachungkhana chithāda mirin ringda lei. Aja okathui apam huptali COVID-19 wui kazāt saikorana phungda lei. COVID makhaninga kazāt ayur yāva kachungkha okathuili chotchāng khangasaka kachungkhala lei. Saikora hi ithumna machuklaga, thākha hikathā okathuili khanang chotchāng ngasakda ringshi ngasakda khalei saikora hi, hi kaphā, Varivarāwui kaphā chuikhameiya ningchuk ningrinla da ithumna ngahānpai. Hikathā hina kaphā leilākla, kaphā khuirāla kaji hi ithum kachungkhana machukda lei, kala ngahānda lei. Kha Bible na hānga, Romans wui chapter 8 verse 28 chili, "In all things, God works for the good of those who love Him." Kashashok kharara saikora hili Varivarāli leikashiyabingwui vangva ana kaphā sāngarumda lei da Varivarāwui tuina hānga. Kala ithumna Bible chili pātākha, "Nothing can separate us from the love of God." Ithumli okathuiwui kakhanang kachot, okathuili shokzangda khalei saikora hiwui eina, hina ithumli Varivarāwui leikashi chiwui eina mangapak ngasakrarmana da hāng. Ithum Varivarāwui tui hi shitsangsa. Varivarāwui tui hi ithumna mayāsa. Varivarāwui shongfana phāmei, Varivarāwui shongfana chuimei, Varivarāwui shongfa chi ithum shursa. Varivarāli yangkāsa, kala ithumna Varivarāli ngaraisa. Ina Bible wui eina khararchan akha khani hāngga. Abraham eina Sarahwui mirin. Abraham eina Sarahli Varivarana hokhuilaga, ani khaniwui naongarā okathuili kongwui situi yākha, kazingramli shokda khalei sirā yākha sāngasakra da Varivarana tuingashitsai. Kha Abraham eina Sarah sārhailala nao masamphanglākmana. Chieina Abraham eina Sarahna machuklaga, Sarahna agahara Abrahamli awui rao shanao Hagarli ngakumda nao leikhavai machuka. Kha Sarah eina Abrahamna machukkakhui, ngarānkakhui shongfa hi, khararchan chi ithumna pāvālaga, Abrahamna awui rao Hagarli ngasopilaga nao vaikhui da ithumna khararchan chili pai. Kha nao rākapharā hi eina preiva khani chiwui lungli kakai kakak rot khamarat rāshokhaowa. Shimkhurli kakai kakak rāshokhaowa. Mikumo ithumna Varivarawui shongfa chi chuimeiya da makathei, kala mangaraikharar chieina chithāda kakhanang kachot rāshokhaowa. Kha Varivara hiya ithumna thei, Varivara hiya shitsang kapai Varivarana, ava ana hāngkahai mangapatmana, ungshung ngasaka. Kazazangda Abraham zingkum 100 kashung kahai chitharan, ali Varivarana hānga, raonaowui naotunna nawui shimluikat masāmara, kha nawui naona nawui shimluikat sāra da hānga. Kazazangda Abraham zingkum 100 kakashung chitharan, Varivarana Sarahli nao akha mida Isaacli pharākhui kala Varivarana ngashit kahai kongwui situi yākha, kala kazingramli shokda khalei sirā yākha nawui naotun chithāra kaji ngashit kahai chi ungshung ngasaka. Khararchan hi ina tarākha mahāngluike, kha hiwui eina ithumna thei, Varivara hiya tuingashit makakaiya, shitsang kapaiya, kala ngashitmi kahai. Ithumna ali shitsangda chihānda ngaraiakha, awui atamli ana ngashit kahai chi ungshung ngasaka kaji hi ithumna theikhui. Varivarana, Varivarawui kaphaningna chuimei, phāmei. Chithāda sāda Varivarana Isaacli pharākhuida, Isaacwui naotun naongarā kachungkha samphangda, Varivarawui ngashit kahai chi ungshung ngasaka. Khangatei khararchan akha ina hāngluike. Joseph eina achinā ngarābingwui khararchan ithumna shāchinga. Joseph hi Jacobwui lummeikap kaja naomayarana. Kha awui achinā ngarābingna ali yuishihaowa. Chieina ali miwui pāngli yorsanghaowa. Josephli Egyptli yorsanghaowa. Ithumna phaninglaga Josephwui mirin kakhanang kachot hi masāngailākmana. Kha Josephli Egyptli yorsang kahai hi Varivarawui khangarān zangsai. Ithumna thei, Egypt ngaleili chāmrei kharā chitharan, Jacob kala awui naongarābing Egypt li zākhavai Josephwui eina vāphungkhui. Mibingwui kaphaningli, kala shivairanu, shimānvairanu da kasā. Mibingwui kaphaningli, hiya maphāmana chang da phaning kasā chi, Varivarāwui kaphaning chukhamachuli Jacobwui shimkhurli kala Israel yurli huikhui khavai rimeida Josephli Egypt li Jehovah haikasā ngasāsai. Ithumna khararchan hiwui eina theiluishida hi chi, Varivarāwui kaphaning chukhamachu hina mikumowui kaphaning chukhamachuli chuimei. Naomeikapta ina aruila Bible wui eina Jobwui khararchan ithum saikorali remind sāluishitngai. Job Varivarāli katheiya, Varivarāli shitkasanga, Varivarāli kachihāna mina. Kha makaphā chipeewui yuishat yangshat mikpai kashi rāzangda Jobli kakhanang kachot ringkashi samphang ngasaka. Awui naongarābing shimān ngasakser haowa. Awui shukeilanbing shimān ngasakser haowa. Chimang maningla awui phasālila kakhanang kachot samphang ngasaka. Apreivana nawui Varivarā hili khonshi haolu, laga malai haolu da hāng. Kha Jobna Varivarāwui kaphaning hina chuimei, Varivarā hiya chihān kapaiya Varivarāna da shitsangtit haowa. Chithāda sāda Jobna Varivarāli makhonshimana, kha Varivarāna khamiya krush, Varivarāli chihānlaga ana samphangda khalei krush chi khanao eina tangda phunga. Ithumna Jobwui khararchan pālaga, akatanga mirinli Jobli Varivarāna ana khareli leikasā awui sinā lupā lan chili khaningshida, mataimeida, shukeilanla naongarāla ngarumsangmiya da ithumna Jobwui lairikli kapā samphanga. Mikumowui ningphanin eina machukakha, Abraham Sarahwui mirin, Joseph kala shimkhurwui mirin, Jobwui mirin hi phaningakha, ithum saikorana sākhangai, khāngkhangai, ngaraikhangai maninglākmana. Kha Varivarāli shitsangtit kahaiya mibing sāhaokida, Abraham Sarahna, Josephna, Jobna Varivarāwui kaphaning hina chuimei. Kakhanang kachot kachungkha hiwui lunglila Varivarāna khamathā, chuikhameiya, phākhameiya otshot shokngasakra kaji phaningda, Varivarāwui ngashit kahai chi ngaraikhui kala Varivarāwui sokhami athumna samphanga. Leishiyabing, Varivarāwui shongfa kala Varivarāwui kaphaning chukhamachu hina ithumwuili phāmei phalunga, ithumwuili chuimei phalunga. Varivarāwui kaphaning chukhamachu hi arui ngalāngda katonga ungkashung, ungshung khangasak maningmana. Kha Varivarāna ithumwui mirinwui vang machuk kahai ngarān kahai hi mathang mathang ungshung ngasakda, awui ngashit kahai chi ungshung, vāpaichaoda ungshung khavai Varivarāna ot saikora hi shok ngasakda lei kaji hi ithum mamalaihaisa. Varivarāna semkahai saikora hi awui lukhamashan chiwui lungli ngatha ngayaida, akatanga atazan chili vāzang khavai zatda khaleina kaji hi ithum mamalaihaisa. Chiwui vang eina ithum Varivarāwui mangāli ithum ngahuida hamzangda, Varivarāwui kahāng nganāda ithum kakhāng eina ngasoda Varivarāli yangkālaga, awui kaphaning chukhamachu chi khilāk khala, awui kaphaning chukhamachu chi kathālāk khala kaji hi ithumna kakhāng eina ngasoda, shitkasang eina ngasoda ithumna ngaraikhuisa. Ithumna thaklāk eina hiya thaklāk eina sākhuira da kasā hi eina ithum kachungkha kakhanang kachot ringkashi samphangdalei. Kha ithum Varivarāli kakhang eina ngasoda ngaraisa. Varivarāli kachihān, Varivarāli khangaraibing china ringkaphā chingri kahai samphangra. Jeremiah wui chapter 29, verse 11 chili hāngkahai ithum pāngarumsa. Jeremiah chapter 29, verse 11. Nathumwui vang ina ngarānping kahaina. Chakashi sākhavai maningmana, kha kaphāwui vangna. Naoda nathumwui kachihān chi ungshung ngasakra da Prohona hānga. Verse 12 chila, chitharan nathumna ili zangda seihā sāra, kala ina khuisangmira. Varivarāna mikumo ithumwui vang, kala okathuili kazingramli leida khalei saikorawui vang phākhavai Varivarāna khangarān sāhaida khaleina. Ithumli chakshikhavai, chotkhavai, ringshikhavai maninglākmana. Chieina aja ithumna okathuili pamda leida leilaga, Varivarāna ithumwui vang ngarānkahaiya kaphā khamashunga, kachuiya mirin chi kajikhala kaji hi ithumna seihā kasā eina ngasoda ngaraikhuikhavai sāsa. Jeremiah chapter 33 wui verse 2, 3 chilila pākha, ili polu, ili ngahānlu, ina nathumli, nathumna matheivākharar, nathumna makathei makashā saikora chi ina hāngmira da Varivarāna ngashithaida lei. Aja ithumwui ringda khalei mirin hili ithumna matheivākharar, ithumna phap matāvākharar kachungkha leisālapai. Ithum Varivarāli poda, Varivarāwui kaphā khangarān chi khikhala, ithumna matheivākharar masākathuk chi khikhala, ithum theivāshapkhavai, sāvāshapkhavai, ithum Varivarāli pangshap posa. Varivarāwui shongfa hina mikumo ithumwui kaphaning chukhamaja hili chuimei phalunga. Chiwuivang eina ithum Varivarāli hamsangda awui thangmet pokhuilaga ithumwui mirin hi ringvākhavai sāsa. Chithāda sāda ithum sokhamiya mirin samphangra. Varivarāna ithum saikorali somiranu. Aja COVID-19 hina maram sāda ishi member saikora apam akhali pamlaga makhorumrarsai jilala okathuina reikasang athishurda technology wui through eina ithum apam ngatei ngatāda pamsālala service ngarum ngasaklākda leiya. Ojāna awui atam kasak kayākha leisai jilala phasāna kashak kazā darkar kasā thāda manglānala darkar sāhaokida, ithumna theiran vāran chi tazak tarak tacham taram eina mathālāk eina ithumli tamchitheimi kahai chiwuivang ojāli ningshilāk haira. Na kala nawui shimkhurli Varewui makhavāt sokhami chi atam kachida tāshungmilākranu kaji hi ishi member saikorawui mathun eina hāngchiphunda leiya. Kala service li apong ngatei ngatāda sharuk khuikahai saikoralila ningshilāk haira. Service li ngarumda khalei miphu kachiva sokhami atam pung sāhaira da leira kaji shitkasang leiya. Ara ithumna kupsang khavai, mai ngareivā khavai sāhaosa. Chieina kakup laali KKL number 363 hi ishiwui choir director na thanmiranu, kala hiwui kakup seihā hi matuime ojāna rāphukhammiranu. Saikora kuimashun zangda seihā sāsa. Ithumwui mik eina matheisālala, ithumli manglā eina ngasokhami Kasā Akhava Varivara, aja July wui khare Prohowui ringkhalui zimiksho ithumli samphangngasakda, ngathorwui khare session hila nana ngachonmida, Proho chingri eina kupsang ngasakhaira. Chiwui vang Avā nali ningshida maso chigatdalei. Nawui tui pāngarumda, nawui paokaphā ithum nganāngarumhaira. Proho nawui kaphaningna ithumwui kaphaning chukhamachili chuimei kaji ithum shāhaira. Chuikhameiya mirin kakahaowa ithum saikorali, Varivara nawui kaphaning chukhamachi saikora chili phāda chili hamsangda okthui theishap khavai ithumli lumashanmilu. Mikumo ithumwui kaphaning chukhamachiva mavāshungrarmana, makāpeirarmana, ithumna khikha kaphā akha eina tangda masāshokrarmana kaji phaningkhuilaga, kaphā Proho nawui shongfa phāda, nawui kaphaning chukhamachi chili hamsanglaga okthuida, sokhamiya ringkaphā chingri kahaiya mirin ithum saikora ringsershap khavai Proho ithumli khangachonmilu da seihā sādalei. Prohona arui ngathorwui program haophokta chingri eina kupsang khangasak hiwui vang ningshihaira. Arui ithumna zattākida khalei ithumwui kakhane session worship hilila Prohowui lumashan khami china ithumli rāngarummiluishitlu. Program haokaphok eina thuida kakup eina tangda Prohona thānmilu, Prohona somilu da saikora hi ithumli leishida ngatangkhami Jishuwui ming singda seihā kasāna, kha lumashanda khakhuimilu. Amen.